Hello, welcome to my channel. Aji moi yate Champham Big Farm Project te ahi kena ase. Etu dikhai dibo, sai thakibi. Ama khan former minister para bana etu pig farm thakise, etu dikhai dibo. Yate ekta lamba kuri kena ekta ghor, aru yate lamba kuri kena duita eneka ase. Ghor lamba lamba duita yate, aru yate ekdam lamba ekta, tinta ghor banai ase. Gahori palibo nimite. Bitor tu eneka ase sabi. Eneka ase dei, ekdam bhal. Ama khan bosti te big farm project banai ase dei, etu dikhai dibo. Bishi lamba lamba ghor banai ase. Yate gahori rakhibo. Etu gahori dana pakai bole joga ase. Bishi dangor dangor lamba lamba tinta banai ase dei. Aru etu ghor tu manu bohibo. Etu pig farm tu kun manu peon thakibo, tai bohibo. Ekdam bhal banai ase dei, etu jaga tu. Fishery pond, big farm bi yate ase aro etu fishery pond ase. Mas bi bishi ase, dangor dangor bishi ase. Etu tu lotus flower ase.